2000 оной тоо баримтануудай ёһоор Монголдо 40 600 буряад яһанай хүн бии гэжэ элирүүлэгдээ. Энэнь хүршэ гүрэнэй хүн зоной 2-шье хүрэхэгүй процент бүридүүлнэ. Тон олон буряадууд, тодорхойлоходо, 17 196 хүн Дорнод аймагта ажаһууна. Үшөө 6223-иинь Хэнтэйдэ, 1347 хүн Сэлэнгын аймагта, 996 хүн Хүбсэгэлдэ, 856 хүн Булганда, мүн бусад аймаг хотонуудта 13 982 хүн бүридхэгдэнэ. 2000 оной мэдээнүүдые 1935 онойхитой сасуулаад үзэхэдэ, буряадууднай үдөөгүй шахуу байшана. 70-аад жэлэй урда тээ 35 000 гаран хүн байһан аад, мүнөө болоходо оройдоол 5 мянган хүнөөр олон болоо. Энээнэйнь ушар шалтагаан иимэ юм байна. Энэ тоо одоо миний сонирхлыг их татаж байгаа. Яагаад гэхээр би 1930-аад онуудай һүүл багаар Монголдо болоһон репресси, энээндэнь сэхээр нүлөөлөө. Зарим мэдээгээр буряад яһанай 6000 гаран хүн тэрээндэ орожо хосорһон байна. Иимэ эрхэ байдалда буряад уг гарбалтайгаа олохон зон нюуха баатай болоо бшуу. 1990-ээд онуудай үедэл демократ үзэлэй түрүү зэргэдэ гарахада, буряадууд бэеэ мэдүүлжэ захалһан гэхэ. Гадна олон хүнүүд монголшуудтай бэри хүрьгэ оролсоһоор тэдэнэйнгээ дунда шэнгээшөө. Жэшээлхэдэ, Түб аймагта хэдэн буряад айл бии. Тэдэнэй үхибүүдынь булта халха зонтой гэрлэжэ, хүүгэдээ монгол ёһо заншал, хэлэн дээрээ хүмүүжүүлнэ. Энээгээр бодохо болоо һаа, тэдэнэр өөһэдыгөө буряад бэшэ, монгол зомди гэжэ тэмдэглүүлнэ ёһотой. Гэбэшье 2010 ондо хүн зоной тоо бүридхэлгын болоходо, буряадуудай тоо дээшэлхэ байха гэжэ багсаанаб. Анха түрүүшынхиеэ улас хоорондын хэмжээндэ тэмдэглэгдэһэн буряад хэлэнэй һайндэрэй уряа доро Монголой болон Буряадай түрүү эрдэмтэдэй хабаадалгатай дүхэриг шэрээ Улаан-Баатар хотодо һаяхана үнгэргэгдэжэ, түбэг ехэтэй олохон асуудал бодхоогдоо. Холо ойроһоо бууһан айлшадай угтан абажа байһан буряад ёһо заншал хүгжөөлгын жасын түрүүлэгшэ Бэлиг Сайхангуй бүхы сугларагшадта баяр хүргэбэ. Гурван ширээнэй ярилцлага нээж байгаадаа их баяртай байна. Тэгээд энд ирсэн зонууд, эрдэмтэд, манай ахай баабай нар, энэ хүндэтэ одоо Буряад улсын Арадай Хурлын хурлагч дарга ноён Батоев. Тэгээд энэ өдрийг һанаашалан хийж байһан Буряадай засгай газар, түүнэй Монгол дахь төлөөлэгшын газар, түүнэй тэргүүн Ганжуров, ноён Ганжуров Владимир Цыденович энэ тэрэ энэ Монголой буряадуудынгаа нэрын өмнөхөө, энэ Буряадай сангийн нэрын өмнөхөө ийм одоо их чухал үйл һанаашалж хэһэндэнь их баяртай байна. Баярые хүргэнэб. Энэ хуралдаанда түрэл ороноо түлөөлһэн Буряадай гүрэнэй университедэй, мүн эрдэмэй түбэй, һуралсалай болон эрдэм ухаанай министерствын, үндэһэ яһатанай хэрэгүүдэй талаар хорооной мэргэжэлтэдые ударидажа ошоһон Арадай Хуралай түрүүлэгшын орлогшо Цыденжап Бимбаевич Батуев үгэ абахадаа, иимэрхүү хэмжээ ябуулгануудай тон хэрэгтэй байһан тухай тэмдэглээд, шиидхэбэринүүдыень бэелүүлхэ талаар ажал ябуулхаар бэлэн байһанаа мэдүүлбэ. Би засгай зургаанай хүн хадаа һананам, хамтын нэгэ ном гаргаха, нэгэ толио гаргаха, словарь гээл даа. Тиигээд нэгэ хамтын нэгэ хүн зоноо танилсуулан, нэгэ уран зохёолшод тухайгаа, нэгэ үнэн иигээд нэгэ үхибүүдтэ зорюулагдаһан гоё түүхын рассказгууд даа, нэгэ бэшэ нэгэ гоё дуу юумэнүүдые, нэгэ хамтын найр наада, вот тэрэниие харуулха ёһотойбди гэжэ һананам. А так үнэн һайн суглаан боложо байна. Тиигээд лэ шиидхэһэн юумэнүүдынь лэ тиигээд ганса эндэ хөөрэлдөөд дүүрэшэхэ бэшэ, вот нэгэ засаг зургаанай зондо баһа нэгэ шэхэ хужар болог лэ даа, нэгэ һанаандань, нэгэ тархи түрүүндэнь орог лэ даа гэжэ найдал байна. Үнэхөөрөө, һүүлэй 10-шье бэшэ, бүри олон жэлэй туршада буряад хэлэнэй хүгжэлтын арга боломжонууд тухай эндэ тэндэ бага ехэшье ендэр дээрэһээ хэлсэгдэһэн аад, ямаршье үрэ дүн байхагүй. Хэлэнэймнай байдал муудаһаар зандаа. Теэд засагай зургаануудай анхараагүйдэ эрид шууд хубилалта болошохогүйнь мэдээжэ ха юм даа. Тиимэһээл арга шадалтай зоной нааша хаража эхилһэндэнь урмашахаар. БГУ-гай үндэһэтэнэй гуманитарна институдай директор Людмила Васильевагай элидхэһээр, Агын буряадуудай 98% түрэл хэлэеэ мэдэдэг юм ха. Энэнь тон һайн тоо баримта болоно. Удаадахи һуурида Шэнэхээнэй буряадууд гаранхай, тэдэнэй 92% буряадаараа дуугардаг. Гэхэтэй хамта эдэ тоонуудынь үдэр ерэхэ бүри доошоол тэгүүлнэ гээд эрдэмтэн мэдүүлхэдээ, Шэнэхээнэй залуушуул хитад, монголойхинь халха хэлэн руугаа эрхэ бэшэ шэлжэнэ гэжэ онсолно. Харамсалтайшье һаа, энэнь үнэн байшана. Һүүлэй үедэ энэ монголой буряад зонууд һаа хэлээ жаахан мартантуу байна гэжэ би һанажа байнаб. Юундэб гэхэдэ, энэмнай һургуулида шудалнагүй бшуу даа, эндэ тэндэ заанагүй бшуу даа. Гэртээл мээл одоо нэгэ хүгшэдүүд соо, нэгэ минии үетэн соо даа, бараг тайшаг боложо байна минии үетэн. Нэгэ хүгшэдүүдтэеэ байһан зонууд һаа нэгэ бага сага, бага зэргэ лэ иимэ одоо хөөрэлдэдэг байнабди. Тиигээд энэшье ерэнхы һургуулиин сургуулимнай яанаб гэхэдэ, монгол хэл заана бшуу даа, монгол хэл дээрэ заана. Тиихэдэшни тэрэ һуража байгаа хүүгэдүүдэйшье хэлэ аялга ондоо болошоно, холёод, ородой юуншье бэшэ болошоно, буряадаар хөөрэжэ шаданагүй. Тэгсэн, ингэсэн гээд сонгоол хамниган шэнги гү, хайшан бэ даа, монголшье бэшэ, буряадшье бэшэ, тиимэ болоно лэ даа. А гээшэ һаа энэ хүдөө байһан буряадууднай, һомондоо байһан, нютагтаа байһан буряадууднай һаа хөөрэлдэхэ, хөөрэлдэхэ. А бэшэ бэшэг һаа маандууд һаа хитад оройдоо заалгаагүйбди. А би һаа миин лэ тэрэ аба эжыгээ, аба эжытэеэ хөөрэлдэжэ байһан, аха дүүтэеэ хөөрэлдэжэ байһан, тэрэл үедэ һураһан хэлээрээ ябажа байгаа хүнби. А үри хүүгэдүүдни һаа, минии хүүгэдүүд һаа баһа миин шагнаад мэдэхэ, 100% мэдэхэ. А тиихэдэнь абяа хэлэхэдээ муу. Иимэл байна лэ даа мүнөө сагта. Энэнь өөрын ушар шалтагаантай лэ аабза. Монголдо байһан дунда болон ахамад үеын зон буряад номуудые уншажа хүмүүжэһэн ушарһаа хэлэеэ мэдэнэбди гэжэ тоолодог юм байна. Хоца Намсараевай «Үүрэй толонһоо» эхилээд Даширабдан Батожабайн «Төөригдэһэн хуби заяан» мэтын зохёолнуудые амтархан байжа уншадаг бэлэйбди. Харин 1960-70-аад онуудһаа эхилжэ буряад номууд Монголдо хомор болоһоор болоод, мүнөө огто үгы гэжэ хэлсэнэ. Тиимэһээ буряадаар уншажашье шадахагүй хэдэн үе зон үндышоо бшуу. БГУ-гай доцент Сергей Ашоров энээниие дэмжэжэ, үхибүүдэй уншаха гоё зурагтай номуудые олоор хэблэхэ хэрэгтэй гэжэ һанамжалба. Сагай эрилтээр компьютернэ наадануудые бэлдэжэ гаргаа һаа, бүришье ашагтай гэжэ Буряадай һуралсалай болон эрдэм ухаанай министерствын дэргэдэхи мониторингын болон мэдээсэлэй технологинуудай түбэй мэргэжэлтэн Ирина Дашиева тэмдэглээд, буряад хэлэндэ һураха электронно номтой танилсуулба. «Уран үгын абдарһаа» гэһэн хэһэг соо элдэб түрэлэй 600-гаар гаран зохёол оронхой. Тэдэнэй тоодо ород хэлэнһээ оршуулагдаһан зохёолнууд байха.